Efu, wambo nduzanyu, le beya la Idarusi, wambo mwanamshe wahe, le beya la Shaihani, na Ali Msaidie, wangwaho hama ndzi na madzi. Hauka ndzi, wakati ye madzi yalo na rutuba, ye uka ntsi yapvo. Sha eka yomu, ze ndzi zo utrawa. Uka kapvatsi sho renga. Eka ye madzi yomu, ze ndzi zo utrawa, uka kapvatsi sho renga. Izo nde zahundra Kamal Swefu, zahundra Shaihani, zahundra Msaidie, bali hata wontsi pia. Wakati mze yadjo hume madji, kamna hona mba mndru, ne horiho, kedjaka urwa Msaidie, kedjaka urwa Shaihani, kedjaka urwa Kamal Swefu, ika urwa Azali mbaba hanyu, mdrumshe waha, mdrumme waha ho Bwambari. Nge ndjadja pvanu nipvwesheo, sha tsizalwa, tsilelwa, tsipvirila mbaba hangu hata hakaza kifu, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu pvanu aliyo. Ngami Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rikusudia hauredjei mbapvi pvanu harumwa ze réseaux zinu. Baada ya heza zadjiri djana omdjini Ntsudjini, upande wahe Maulidati Nabawi. Nge karina uka wale hakuu sha linu beshelea la hweshelezizana. Hauka si wanadamu, yo afudhwali hodweshelezizana. Nge message inu mahususu, tsika handza nipvesheye emdrumshe Azali Assoumani, nipvesheye wana wa Azali Assoumani, hawaonesa ukaya ezadjiri zinu, kapvatsi mdru ukozo itsondawo, kapvatsi wandru ziwahozao itsondawo, ba ishe nganyina wandru wambo uka ngwao ndanyi, sha wallahi billahi wa rasuli, ngamdjoka rangu ze ndrongoo zila ho udjiri, sha waka udjuma utseha, na upartage message, na hweshelezizana, ehuono, ehuono, ehuono. Nge tsikusudia nidje pvanu ndje nimweshelezizeni ba nyi wanadamu. Nyi wana wa Azali, mdrumshe wa Azali, narirenge hisi, rielewe, uka pvanu wakati ndrongoo zodjo badiliha. Igozi sha nvuu, yo kedja ilazimu harumwa mwanadamu Islamu. Pvanu Mnyezi Mungu waye djo dipviyo wanadamu, ika washindiha. Nge ntsina uka mle hakuu sha tsikandza nimweshelezizeni pvanu ukaya, kayiri sheo raha na mali. Wana wa Azali Assoumani, tsikandza mdjuwe uka kayiri sheo raha na mali. Ze mali zinu rilo nizo, zinu za hula sheo. Neka mbabanyu katsina sheo, yapvo kamtsina valeur ala kulli hali. Mbaba hanyu hamzayani, hamleleni, hamsomesani, ndja nganyi makamu. Bahi nganyi wandru wahendesa mbaba hanyu. Hoka pvanu mwanadamu yetsi sawa na mfi. Mwanadamu yedo huwa na upvunguze maarifa. Mwanadamu yedo huwa na upvuha ze nvuu. Mwanadamu yedo huwa na akili yetrawa, izo nde zahundra mbaba hanyu. Mfi yeka uhuwa ngwendjezo nvuu, ngwendjezo unene, ngwendjezo turu, yapvo si tafauti na mfi. Nge tsikandza nimwekezeni, hau nimweshelezizeni be zo ngamzidjuwao. Uka mbaba hanyu, ula tsi djindru djidjinga, ula mnashioni mhuu, ula mdru yasoma, hoka rangu ndo mashashini hahe, hatsoka mihononi ha fundi Twahiri. Na kapvatsi mdru, harumwa emasiwa, yadjo amba uka hatrende ya fundi Twahiri. Harumwa ilmu na ufaswaha. Yapvo Azali kadjadjo kaina fundi Twahiri, yake mdjinga ala kulli hali. Na nyi ngamwonao ezi mundrao, hena wakati. Tsi nde za Ntsudjini djana basi. Sha nge nyi wandru mwendza akili. Nyi wandru wendza maarifa, ikabidi ke mziya mbaba hanyu rangu hale mumtowe marengweni. Ikabidi ke mziya mbaba hanyu mumtowe marengweni, eka nyi wanadamu wendza haya. Eka mdzadze hangu wa mbari, wo mndru mwendza haya. Kedja kaulazimu ke ubuliye mze wahatru apvasa ngondo na ihe namna ila. Uka ngamdjuo ka opvahanu Msaidiye yakaya, opvahanu Shehani yakaya, bali hata Idarusi na Kamal Swefu, wakadju motseha. Wandru walala nayi, nda nyi wana hahe, nda we mdrumshe hahe, nda ye Azali, wandru walala nayi usiku wa djana. Hauka pvanu wandru wamzingiza, lebeya la Kamal Swefu, wambo nduzanyu, lebeya la Idarusi, wambo mwanamshe wahe, lebeya la Shehani na Ali Msaidiye, wangwaho hama ndzi na madzi. Hauka ndzi, wakati ye madzi yalo na rutuba ye uka ntsi yapvo, sha eka yomu, ze ndzi zo utrawa. Uka kapvatsi sho renga. Eka ye madzi yomu, ze ndzi zo utrawa, uka kapvatsi sho renga. Izo nde zahundra Kamal Swefu, zahundra Shehani, zahundra Msaidiye, bali hata wontsi piya. Wakati mze yadjo hume madji, kamna hona mba mndru, ne horiho, kedja kaurwa Msaidiye, kedja kaurwa Shehani, kedja kaurwa Kamal Swefu, ikaurwa Azali mbaba hanyu, mdrumshe waha, mdrumme wahaho bo wa mbari. Nge ndjadja pvanu nipvwesheo, sha tsizalwa, tsilelwa, tsipvirila mbaba hangu hata hakaza kifu, Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu pvanu aliyo. Ngamina wana, ngamwalelo, mi wadjusa wende shioni, mi wabala hwendo msirini, na weka wadja maka mwonekeza ngamdjo ishiya. Uka yo nde fasiri ya ukana mwana, ndo umlela djalele mndru. Yo nde fasiri ya ukana mwana, ndo ulela djalele mndru. Pvanu ze mali rile angalao wana, tsi namna zindji, kwatsu nene pvadja ritsindze rile. Ngariwalelao, wapare hikima, wadjo zidjisao na zirisao, wake wandru wongoza wandru djapvo rawongoza. Izo nde zasababisha rilelao. Sha karitsulela wana dje ritsindze, uka mwanadamu kaliwa. Mbaba hanyu, ngumlindiyoni mumkause. Ngamunikoni mfano, kapvatsi mndru yangamiziwa hama Iblisi. E Iblisi wayi mndru hindri? Iblisi ulindaika. Iblisi woyi hakadaika mwengoni mwe malaika matukufu. Esha mwangamiza hindri? Nde kibri yakanayo. Ho wakati yaharaya amri ya Mnyezi Mungu ha usujudiya Adamu. Izo nde zahundra mbaba hanyu. Mbaba hanyu katsina yazishiyao, katsina yazionao. Sha ye roho yahahe ni yatamani ndo yazifanyao. Yaunga une usauka hesa hashiya mpaka. Hauka urwa hitswa katsuziono ka zo ndziro. Upvwasheo katsuono ka zo ndziro. Udhulumu katsuono ka zo ndziro. Inga mfikiri weka zahundra Sambi wanahe ngwadjipvao nizo. Inga mfikiri weka zahundra Salami wanahe ngwadjipvao nizo. Inga mfikiri weka zarundra Ntsudjini siku yahe rakandza rifete, pvala wandru wadjipvao nizo. Ra makoko, ra wanatiti wakahangamiziwa. Zila wandru wadjipvao nizo. Ngamwambiyani uka kayire zahundra Ntsudjini, kayire zahundra Sambi, rane zahundra Azali, omdjini Ntsudjini djana masihu. Wallahi billahi wa rasuli, kayiri ye magirnadi ravurizwayo Ntsudjini, kayiri ye misihiri wa yapasulwa za mpulu, rane aibu yahundra Azali djana masihu. Bahi nyi wana hahe nampare hisi, ba wakati udja, Ali Msaidiye tsi ndedjo kahumziya. Uka Ali Msaidiye ngwandzo yendelee, ilo mkontsi wahe uke mwema. Katsina haja na zendao na zitsohenda. Kamal Swefu ndo mwana kambwa, Shaihani ndo mwana kambwa. Kapvatsi mndru djoziya Azali yatsendeleye. Uka ngwadjuwa uka eka Azali haroha, yapvo mraha wawo wisa. Kwatsina pvanu olamba hindru. Ngiyapvo ngwawo tiyari, watsosindiha le guruweti ilo hata Mnyezi Mungu yadjweza he yarende. Sha kwana hamba rudi bo mbaba. Kwana humziya. Uka kapvatsi sirikali idjo dja pvanu, idjo renga Ali Msaidiye. Kapvatsi sirikali idjo dja pvanu, idjo renga Kamal Swefu. Kapvatsi sirikali idjo dja pvanu, idjo renga Shaihani. Yapvo ngwao tiyari, wasindihe le guruweti la Azali ilo hata eni pvanu Mnyezi Mungu yadjo kandza likaze kifu. Ilo mkontsi wahawo utsobaki uke mwema. Yapvo wala hasara, nda nyi wana wa Azali. Wala hasara, nda we bo mdrumshe wa Azali. Hauka ze mali watuma, rangu Azali hata leo, izo kudjadjo shindo zitimiza hata idunye idjehise. Sha pvo Mnyezi Mungu yamrenda nukanyi wandru wa pewu, Mnyezi Mungu yambunguwani, Mnyezi Mungu yamwangamizani, yamsijinini, kamtsuwona zirisao, sha mfunye matso na wanadamu we mrani horiho. Kapvatsi mdru tsudjoka Azali woyi mnashioni, kapvatsi mdru tsudjoka Azali hasomo. She za mundra djana, ila nguda Mnyezi Mungu yaka humrema, he kiburi Mnyezi Mungu yakaya, ndo yamnikayo. Nge, ngasi wadjo ishelezizana. Ne message inu ngedjo mwaswilini nyi wana wa Azali. Hauka tsifanya zindji Komori, tsiparo gendarmerie, tsishangaziwa. Apvasa panga ze minoti, ubwena la djoli nkuu, unlinda siku ndjo dja Komori. Udja undrenge une hentsi, sha ntsina uziya nkeka nihwesheleziza. Uka Lukmani, we mwanashe wangu. We mwanashe wangu. Ne zundru mbaba haho, ngaziniho zaho, kandjadjo djibu mbaba wangu wakuheshewo he namna ila. Azali narende nayi, Azali narende ndro, uye sawa na mbaba hangu, au ye mwanashe wa mbaba hangu. Lazima, yo ahaku nihweshelezize. Uka imana ralelwa, Algérie lele, pvanu wazee watru kwanotso bakisha he namna inu. E maarifa ngayadjo watawa. Ye ankili ngedjo pvuza, ze nvuu ngazidjo pvuza, si nde ridjo ka wendesa. E ngolindo ndini bo Lukmani wadjo wendese mbaba haho. Wakati ndawu, udjo kodja wendese mbaba haho ala kulli hali. Nge, tsina ukamle hakuu, sha tsika ukusudia ndje nimweshelezizeni zo yakando mdjuwao. Nimwambiyeni ha uredjei dingoni, uka Ali Msaidié na Sheihani, no wadunga pvo piya, wambao ka ezi nendeleye tsi kaze kifu, wao wakadjumwa utseha ye masihu ya djana. Walala na inda nyi wana wa Azali, yalala na inda we bo Ambari, yalala na inda we bo Azali, djifikiriye. Nyi ndo mwatsusi uha heza mdjiriyani, wakati mwambiyani uka kerure mwa mzinga, rahana za mundra ni djana. Wala tsandro ayili, zila milioni za wanadamu, ila kedja kandani, zila waharumwa ze media, kapvatsi mndru yatsuone zadjiri zila. Hata mwana mtiti, hatsodjo usomeshiyo. Be sha riwono mwananyasi wa madoktori Hasani ntsumdziha pvanani mvumbuo. Hata shiyo apvasa, nguoneso ka zinde zadjiri. E doktori Hasani ngwadjiri ndo daba za bari. E be sha shiyo hanikwa sha shizungu. Ndo be mwanadamu yatsudjo usoma Aljannat. Wandzo urihadaye. Yapvo wende wandzo umenya Azali rahana heli ya kando yamenya ha djana. Ukapvo wandzo msidjini woneso ka ye kadjusoma. Be sha hanikwa shiyo sha kishinwa, hatsodjo shipva dingo, yasome, atwiri, he heli ya lazimu. Sha pvo mlo wadjinga, Mnyezi Mungu ambane maarifa, be sha ngamwambo msomo raha nasi, kayiri hikima, rahana msomo mlo nuwo. Kayiri hikima, rahana msomo mlo nuwo bo Docteur Hasani. Aibu. Thumma yo aibu, bo Docteur Hasani. Honda warenge shiyo, udjo ushite Facebook, woneso ka zinde zadjiri djana ntsudjini. Yapvo usika usidjini Azali, hauka Azali, woyitsi mna idjomba, inu tsi mbadaba, woyi mndru ulo na ilmu, sha za muhundra djana, na rikubali uka ila mguda Mnyezi Mungu yaka humrema hezi djiriyo. Ila mbuda Mnyezi Mungu yaka humrema hezi djiriyo hezo arendao. Ngena rentsi wa ulaba. Ne mafitsi no ndo justifier. Mdji justifier harumwa hindri. Pvoko Azali we kadjaheya yaka urongoa shinwa. Kadjaheya yaka urongoa shijapon. Kadjaheya yaka urongoa shingereza yaka hapvirwa. Sha hahe yasome maulida. Yao maulida riyasoma hasontsi piya hena wakati. Ye maulida ngari aminio ka ngu ya djuo. Kapvatsi mwanadamu tsudjuwa ka Azali Assoumani maulida ngu ya djuo. Sha na rikubali uka ila mbuda, Mnyezi Mungu yaka humrema hezi trendwa yarendao. Sawa ne mbuda yaremwa Iblisu hapvo yaka hataandiya hahara usujudiya Adamu. Bahi na mrentso ulaba no ndo justifier. Kapvatsi justification pvala, nyontsi piya ngamwelewao. Ngena rirentsi ze commentaire mbi, ripare maizi, ridja hikima. Na mwangaliya Djibril. Ema nalo na popularité hindri. Nde misaada yifanyao harumwa wanadamu. Hauka hakantsi pvala ngu collecte ze mali za wadzadze hatru no wanashe hatru na si sontsi piya. Yesaidiya ze maskini. Yesaidiya wo wawade. Yesaidiya watsona pvo lala. Ila namna ya utsaha hindri, katsutsaha ndrongoo zindji shila sheo. Ra hunu duniani ra akhira. Ewe mana ze mali zaho bo Azali zitsodjo hundra, zitsodjo hula sheo hindri. Zahule dunia yahaho, zahule akhira yahaho. Sha kinyume ze mali urengao, ngazidjoka hutra mroni. Oka izo tsi mali zahaho. Izo mali za kinantsi. Waridi wakausho wanantsi wangamizao. Izo ngamuamini uka izo tsi nde zidjoka hufayi. Uka ngezikana hufayi, kudjadjo parwa na ibwe hali inu. Kudjadjo parwa na ibwe hali inu. Ngetsika udja pvanu, neshelezize wana wa Azali Assoumani, neshelezize ne djahama ndawo, uka pvanu heni yalelwa ngulindwa djalele. Heli ralelwa no wazee wahatru, wangwalindawo eka maudu washindiha, riwakause rambe tsi djau kwezi. Heli rilelawo wana, nge bidi riketsi hari maudu eka wamba bo mbaba rantsi ba tsi djau rikubali. Nge yapvo, izo ndizo nakaudja nimweshelezizeni pvanu, bo mdzadze hangu Ambari, bo wana ama Lukmani na Fatihu no wa djahama ndawo, nimwambieni uka nyi nde mwalala nayi, mdjoka unyamiza harumwa ye marengwe, no mwo hazini heza undra mbaba hanyu. Hauka kayiri, kayiri ho mndru uremwa mzinga, raha ne zadjiriya Azali Assoumani usiku wa djana. Wallahi billahi wa rasuli, eka tsi kayiri ze ntsu ndraru natrawa ntsudjini nakaulala Samakuni ho kaliho nataliya. Raha ne aibu yadjiri djana. Izo ndizo nakandza ndje pvanu nimweshelezizeni, watukufu, wala tsi ndo wana wa Azali basi, sha hayina na mndru ulo na mbaba hahe ka ngwendo nayi, naketsi hari yamziye. Yatsambe katsu urongowa mbaba hatsi djomana naye, kayiri yaumaniye, no utsiparwa na aibu. Eka katsukiri yarudi, namumremengwe, ba pvwesa djuha mo. Eka katsukiri yarudi o marengweni, apvaha namumremengwe, ba pvwesa djuha mo. Uka Azali ye daraja liyo apvasa, pvala katsuona haya. Wala katsuona haya. Uka eza mdjiriya djana, zila kazidjaka mdjiriya djana basi, sha ngaresheleyao, uka Hasana yasome Ikra'u, ntsudjuwa hula mdjini ndahupvi, kadjashindo mtimizi. No ngaridjuwa uka Azali asoma Kur'ani. Ngaresheleyao siku yaka utafsiri Kur'ani heki, he namna zidjo humfayi. Izo zontsi piya ngamzonao harumwa ze réseaux, sha zo kazidja bwandaya. Kamdjashindo mziya, kamdjarenga hisi, sha mndru atsi kasingo hendeleya. Neka kamdjamziya pvanu apvasa, badi ngazidjo udjiri ndziro raha ne zadjiri ntsudjini djana, ala kulli hali. Eka kamdjamziya apvasa, ngazidjo udjiri ndziro raha ne zadjiri ntsudjini djana wesheleye. Nge tsikandza nimwambiyeni, nimwesheleziyeni. Uka eka katsukiri, hama paro limdjo mwambiyazo, namumremengwe, ba hadjo kiasi woremangwe. Pvanu, wadjufumwa waho malahoni, ye malaba yaho malahoni, ba eka mdjufumnyo, katsuwana, yo djo urantsi waho mdjini. Hado zunguliya. Sha eka zidjazo kangu wano, ye uremwangwe. Pvanu apvasa nge woremwangwe Azali, uka zidjazo daraja zo ka katsuona haya. Wishezo yamba djana. Uyarenga ya sana soma tatsodjuwa huzisa eshinu ndashi. Ye pvanu mpakoni kwashiyo korosi wona ndruwoni kwashiyo otso shibaya wasomo. Nge izo ndizo rakandza rimwambiyeni ukaya, wana wa Azali, wondo wondeso mbaba hawo nayi, sha tsi Shaihani, tsi Ali Msaidiye, uka Shaihani na Ali Msaidiye, wao ngwao ha mandzi na madzi, wao wakantsi harimwa ye rutuba, pvo pvalomba hindru, sha wakati madzi yadjo huma, wadjo djuha wandza watsahe pvandru wadjina, na ntsu amini uka ngapvo pvandru wadjina wadjo pvahundra, wadjo lesho wahundra. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsikaza kifu harimwa ye mada iyo. Ngamdjiyo harimwa ye mada ko tsikandza nitekeleze, sha ndjaka hundro wakati. Niwonese mbapvi tsena. Upande waheze ndola. Yinu tsikandza neshelezize wadzadze hatru no wababa hatru, bali hayina mndru ulo na dhwamana. Ba ngapvo wandru ko hata wo kwadjazaya, sha ngwao na dhwamana ngwalela wana. Swa wa wananyawo, swa wana wa waridhi wa adopté wa walelao. Niwonese ukaya mwengoni mwa ze hasara zidjiriyo harumwa ze ndola. Yanu matsomale. Hunu handza mba hindru. Zinde zinasao. Ngamdjelezo. Pvanu kapvatsi ndrongo nkuu. Hama nde ka mndru ahundru ze radhi zaho waza mndru. Kapvatsi ndrongo nkuu. Hama nde ka mdzadze ngono wana wenda ndro. Ngezo nakandza niwonese pvanu hindri. Narirentsi wakati rikao tsaha ze ndola zaho wana hatru. Hau rikao djaritsahwa ze ndola zaho wana hatru. Utsodo angalia ze famiyi zaho wandru wakando walaya. Utsodo angalia ze nafasi zilo no wandru wadjatsaha ze ndola. Utsodo angalia ze sura zilo no wandru wadjatsaha ze ndola. Namkubali uka izo zo ahaku. Uka ye mwana alolwa ni mwana yapvuha daho fulani. Ye mwana yaloolwa ni mndru yadjoshinda mbemba hindru. Ye mwana yaloolwa ni mndru yadjodjipvaniya yeka umwangaliya. Izo zo ahako. Sha ritsidiwaze ze dua za uombeleya washinde waenshi. Hauka kapvatsi dua Mnyezi Mungu akauzikubali hama nde ze dua zaho waza mndru. Izo mwengoni mwa ze dua zikaokubali, zikaohendesa mndru, zikaorengeza mndru, zikaoheza mndru dju, nde ze dua zaho waza mndru. Ngenyi warizaya, rangu wadzadze, rangu wababa, rangu wadjomba, kabla ya uhangaliya ze suraya, kabla ya uhangaliya le daho lahe mwana yapvuha, kabla ya uhangaliya ze mali zahe mwana ulo nizo, namdjiconcentre ne ze dua. Mweshele uka hena zidjao, ngazidjao ha sababu ya Mnyezi Mungu. Mtsangalele duniya heli ya kando yendao. Na mweshele uyendeso. Na mwesheleye uyendeso. Hauka eka rifanya ukaya ngarimiyao usoni mwa Mnyezi Mungu, yarirengeze ze ndola zaho wana hatru, ngamuamini uka idjoka bora rano hangaliya ye mwana ula ngena mbendru indrini. Uka ye udjo uka mwi sha rombo dua Mnyezi Mungu amrekebesha. Ye udjo uka maskini rombo dua Mnyezi Mungu arineemesha. Ngiyawo tsikandza reshelezizane upande uwo. Uka ritsirentsi homba ze dua, ba ze ndola kazitsuhima. Uka ridungu mali, ridungu malaho, ridungu suraya, ridwaza Mnyezi Mungu. Kapvatsi mwanadamu rengo wakati wombo Mnyezi Mungu yaneemeshe mwana, yaneemeshe le daho, sha rikantsi ha uabudu nyigangi, rikantsi ha ufarizi, na pvo karitsufara Mnyezi Mungu. Karitsushukuru sho yarinika, karitsomba Mngu arendjezize. Sha ngarifanyao ukaya, hena zidjao ngazidjo he akili yahatru, ngazidjao hawe akada pvorandzao. Nge, tsikandza nipvire mbapvi titi yapvo, kari, na rirentsi, karidjamba ritsangaliye wana wadjo hangaliya, shile wangaliye wana hatru. Karidjamba ritsitsahe malaho yadjo djisiza wana hatru. Karidjamba ritsangaliye sura wana hatru wadjo do hangaliya wedjibiwa. Sha, kabla ya izo, narombe Mnyezi Mungu yabarikishe ze ndola. Ba ze ndola kazitsuhima. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nge, heni djo one message inu, na ipartage hata yaswilo wana wa Azali na mbari. Wadjuwe ukaya, wo ndo wandru wakoza rangu djana uhondra pvo tasi, watsulala, watsodjo lala heza djiri.